Sidna Ɛisa yekcem ɣer lǧameɛ, yebda yesselmad. Lmuqeddmin akked imeqqranen n wegdud qerrben ɣur-s, nnan-as: Ansi i k-d-tekka tezmert swayes i txeddmeḍ ayagi? Anwa i k-d-yefkan tazmert-agi? Sidna Ɛisa yerra-yasen: A wen-fkeɣ asteqsi ula d nekk. Yiwen kan, ma tjawbem-iyi-d, ula d nekk a wen-iniɣ ansi i d-tekka tezmert-agi. The baptism of John. Aɣḍas n Yeḥya. Whence was it? From heaven or of men? Sɣur Ṛebbi i d-ikka neɣ sɣur yemdanen? Dɣa bdan qqaren wway-ar-asen: If we shall say from heaven, Ma nenna-yas seg yigenwan, a ɣ-d-yini acuɣer ihi ur tuminem ara yis. But if we shall Ma nenna-yas daɣen seg yimdanen, nuggad lɣaci-agi, axaṭer ḥesben akk Yeḥya d nnbi. Dɣa nnan i Sidna Ɛisa: We cannot tell. Ur neẓri ara. Yerra-yasen: Neither tell I you by what authority I do these things. Ihi ula d nekk ur awen-d-qqareɣ ara ansi i d-tekka tezmert swayes i xeddmeɣ ayagi. But what think ye? D acu twalam? A certain man had two sons. Yiwen wergaz yesɛa sin warraw-is. He came to the first and said, Son, Yenṭeq ɣer umezwaru, yenna-yas: A mmi, ruḥ ad txedmeḍ ass-agi di tferrant-iw. He answered and said, I will not. Yerra-yas: Ur ttruḥeɣ ara. Afterward, Meɛna yuɣal yendem, iruḥ ad ixdem di tferrant. And he came to the second and said, Yenna-yas daɣen i mmi-s wis sin ad iruḥ ad ixdem. Yerra-yas-d: Ih a baba, ad ruḥeɣ. Meɛna ur iruḥ ara. Anwa deg-sen i ixedmen lebɣi n baba-s? Rran-as-d: The first. D amezwaru, a Sidi. Sidna Ɛisa yenna-yasen: Verily I say unto you, A wen-d-iniɣ tidet, that the publicans and the harlots go into the kingdom of God imekkasen imakaren akked yir tilawin ad ken-zwiren ɣer tgelda n yigenwan. John came unto you in the way of righteousness. Axaṭer Yeḥya yusa-d ɣur-wen, yessken-awen-d abrid n tidet, meɛna ur tuminem ara. Ma d imekkasen d yir tilawin umnen yis. Yerna ɣas akken twalam ayagi, ur d-tuɣalem ara ɣer ubrid, teggumam ad tamnem yis.